Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ANA torfóttu aijja mongolbar 2017 januarir 24 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Arkanor mamalaré nize baze dóribo hoiyé United Nations Secretary General e. Arkanor mamala hál goríbolla kessú thaim mokoror goittó hoiyé military general e. Indonesia zadde delegation or mazé Rohingya sair zonoré cámil goráiye. U Zaw Htway ye hoiyé Indonesia ye Arkanor mazé zendilla modot goijjé, héndilla Malaysia ye modot gorí faribó buli. Rohingyar mu zubani gobá military zulumoré. Kúliyaré hoiyé Miss Yanghee Lee ye. Hóboror detail. United Nations Secretary General Mister Antonio ye Arkanor mamalaré kessú dinor bútore nize baze dóribo de hénnan United Nations or torfóttu hoiyé. Ar Arkanor babote United Nations e yó beca beci ferecani zahér goijjé. United Nations or Secretary General Mister Ban Ki-moon or ottór mazé Bormalla special nomainda hísabe Mister Vijay Nambiar accíl de héndilla ehónor thaimot Bormalla ódode special nomainda hísabe ar zon rakíballa kucíc gorér buliyaré hoiyé. United Nations Security Council or Bormalla special nomainda Miss Yanghee Lee Bormar mazé 12 din tákonor baade hóbor ókkol neillé de Bormar mazé beci insaniyotor hélaf mamala gorór buli hoiyaré beca beci hóbor ókkol neillé. Singapore mazé gorédde Asia Pacific meeting or mazé Malaysia senior general e Bormar babote hotá tullí aiccé ar Bormar Deputy Defence Minister Min Win ye hoiyé de Bormar ehón noiya hókumot uiththé de híbaré Arkanor edda Borma guñça agar gurar mamalaré hál goríballa buliyaré eggúa thaim mokoror goróngan zoruri buliyaré hoiyé. Lekin Malaysia senior general Datuk Seri ye hoiyé de Arkanor mamalaré Bormar hókumote honó ekkán hál gorédde dahái no zar, Arkanor mamalaré honó hálotor mazé hál goróngan zoruri buliyaré senior general Datuk Seri ye hoiyé. Bormar military ye duniyaré arekbar suk bandibálla buliyaré Indonesiar mazé 21 zon zadde delegation híbar mazé Arkanottú Rohingya sair zon cámil goijjé. E Arkanottú Rohingya sair zon cámil goijjé de héçe bútottu Aikkafottú U Tin Laing edda U Shwe La, Butidongottú Rofik, Monduttú U Aung Myo Min. Aikkafottú nizadde U Tin Laing edda U Shwe La hítara diní zone yar age military hókumot loi miliyaré Rohingya ókkolore beca beci zulum ar duk diyé de héndilla manúic dui zon buliyaré Aikkafottú hoiyé. Ar Mondudda Butidongottú nizadde Rofik edda Aung Myo Min hítara diní zone yar age lóti cúru gorí aré Rohingya ókkolore NVC card loi faibálla ar Bangali kobul goríbálla ar smart card loibálla Rohingya ókkolore dawot der. Ar Rohingya ókkolore héndilla dhoilla bodhoilla zulum goré de héndilla manúic dui zon de hénnan Mondu Butidongottú hoiyé. Arkanor mazé Rohingya ókkole háito loito duk fadde hítararé modot goríballa buliyaré Malaysiattú modot ókkol loi jaáñs aiyé de hénnan Arkanot nuaibar age foila Rengunor mazé gólibo. Rengunot góile de thaim íbar mazé Malaysia jaáñs hénnanor mazé zedún manúic táke héçe bútottu ekzon edda Rengunor mazé lainto nodibó de hénnan President House or torfóttu hoibar ezin asé de U Zaw Htway ye hoiyé. Aró hoódde Indonesia ye Arkanor mazé zendilla modot goijjé hé system loiyaré Malaysia ye Arkanor mazé modot goríbar ezin asé buliyaré hoiyé. Mondur uttore 9 tarík Oktobar baade lóti cúru gorí military edda border guard fulice Rohingya ókkolore cóhid gorí félaiyé de hítarar familyr bútottu kessú family ókkolor mu zubani gobá ziín niki tuáñra video mazé dehó. Dhamor mazé manúic hozon moijjé de ama? Añáttu sáñra dhamor fañszon. Fañszon, dhamor hozon, sáñra hozon? Dhamor sáñra asé de duizon. Bura asé sáñra tinzon, ar duizon dhamor, biya tinzon. Tarare kengori maijjé? Guli mari mari. Guli mari mari furai de félai de. Tuáñra sókore dikká dóro né? Hé, tuáñrtu manúic moijjé na? Moijjé giya, háñtzon. Háñtzon, háñtzon, dhoóñr hozon, cóñço hozon? Dhoóñr sairjon, cóñço tinjon. Hé, toi hone maijjé de? Giya militeri. Militeri maijjé de. Accá, militeri maijjé de, ítarare keéngori maijjé? Guli mari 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 aré, cóñço gunore mari fura di félaiye. Cóñço gunore thani thani loi zaiyóre, onimma fura di félaiye. Hé, onimma fura di félaiye. Hé, nam ki, nam ki nam? Uggwar nam Sobul Amin, uggwar nam Abdul Amin, uggwar nam Nurul Amin, uggwar nam Ismail, uggwar nam Rustom, uggwar nam Jaber, uggwar nam Abul Kasim. Abul Kasim tuáñr zamai niki? Ói. Accá, ar beggún tuáñr fuain? Ar beggún añár fuain. Dhoóñr hozon, cóñço hozon? Dhoóñr sairjon, cóñço tinjon. Accá. Añáttu zamai uggwá nai, fua fañssúa, baf. Fañszon. Fañszon mori giyé de. Hone maijjé de? Hone maijjé de? Fulice. Militeri? Militeri maijjé de. Hé, ar hattú maijjé? Tuáñrare militeri loraire guli maijjé, mari félai de. Guli maijjé, dóra diye, añárar baf óite, bái óite, zera óite. Hé. Militeri mari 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 félai de. Gór-duar furai de félaiye. Gór-duar furai de félaiye. Onora sóiyo gór-duar, itarar gór-duar furai de félaiye. Itarar mazé, góror mazé háñtzon bóle. Ekkottú sózon, ekkottú tinzon, ekkottú héndilla, héndilla hái. 24 zon furai de félaiye. Añára cúno dile uttor matár mazé uzu 31 zon mari félaiye de, itarattún Serangor mazé asé, 31 zon mara. Hé. 140 zon. Hé, ho, ho, ho. United Nations Security Council or special numainda Miss Yanghee Lee e macor 9 tarikor mazé Borma giyé dé ottór mazé foóila nozor diyé dé decór bútore larái óiyaré duk fadde ar laráir zobinottú basiyaré lukai táikke dé Kecíng elakar zininor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. UN insáni hókor hás numainda Miss Yanghee Lee e macor 9 tarikor din Bormat giyé dé ere, íbaye foóila cúru diyan diyé dé decór bútore laráir zoriya bári dukkót foijjé dé laráittú basibálla laráir moidanottú dáiyene luwai táikke dé Kecíng elakare. Ere foóñse fán zimma asé dé ítara Miss Yanghee Lee re intezam gorí diyé. Laráir moidanottú dáiye dé zindigi mazé Miss Yanghee Lee loi mulakat goittó ai ador doiya gorí fúñiye dé ítarattú barik añtor sénor honó kúcbo Miss Yanghee Lee ye nófa. Arekkán zeéñtte Arkanot foóñicce Mongdor mamlar zoriya dorbedor óiye dé ítarar loi mulakat goijjé. Zere adikari ókkol ar rasta daháiye dé ítarattú cúna candi dulaiya, thiañ fuicá bóraiya ói baade hóbor faiyé dé íin loi bonedde índilla ham ókkol intezam ókkol gorí diyé dé hás gorí dahá noza. Miss Yanghee Lee Daw Aung San Suu Kyi loiyó mulakat goijjé, zibáye ain kanunor bolbolar hissare zor di mamla hal gorér, decóitta ókkole ouzai barái diyar komzuri dé yíanor juab hókumote faiyé dé, lekin decóitta jumhuri decóitta hókumote decóitta ókkol ouzai barái dibo dé yían hámica zorurot. E halotottí neeli nofarér. Nizor hókumot loi ai milibó dé decóitta ókkol oñsá, pabondi, dómki ókkolor mazé hótara loi sámna gorédde halotot aijjó asé dé yían dahá zar buli Daw Aung San Suu Kyi ye buzái hoiyé. Hás gorí sorkari soijja ókkol siyasotore diyan de dé mamla hoitó sailé hamottí hát dúi fela foribó dé yíanore dhohóra. Ítarare rasta kúli diya giyé hamor woktor baare cúttir woktot siyasotore diyan dibálla hoó giyé buli yó hoiyé. Endilla hoi arek din ítarare hamor idara ar morkozottí hóbordar goijjé dé yían fúna giyé zere dhoóñr dhoóñr ókkol fucák bodoli boi táikke. Aijjó fán decóitta ókkolodde decóittar hókumot bura zamana uggúar deikka hái fori táikke dé doldolottí noó fán gorí uri aibálla kucíc goródde wokto buli hoi militarir doldolottí nelibar kucíc gorédde yíanoré are tháre buzái diyé. Miss Yanghee Lee U Shwe Main loi yó mulakat goijjé dé ere U Shwe Main loi buniyadi ain kanunor, insáni hókor mamela ókkol, adalot ókkolor insáf gorédde niyom ókkol ar jurum goijjé dé ítararé kanun mozin seza di no fare dé mamela ókkol, ain kanun noiya amolot aníbar asé né nái, asé dé ain kanunoré munasib afan banaibar asé né nái, íinor babote 1 góndhar uore hotá hoiyé, ziínor juab besara U Shwe Main e honó ekkán hás munasib juab di no fare. Zedún hoiyé ere muthe President U Htin Kyaw edde Daw Aung San Suu Kyi r tarifor bokso kúli daháiye dé. Militari lockorottí mani za fore dé insáni hókor babote hodún mane dé asé nái hoité monbór dahái, decór rastriré hátiyar dóijje dé ítara no buzé dé tolla mukabela gorónot decóitta ókkol mazottí doñttoler sindí boinné buli U Shwe Main e Miss Yanghee Lee re buzái hoiyé. Yíanot decór rastrir girós militari né president né decóitta ókkole tulí diyé dé hókumotor dai né hoi Miss Yanghee Lee ye sual goijjé dé yíanot 2008 ain kanun mozin hoó foredde buli hoi juab diyé. Íin húni baade Bormar decóitta ókkolólla bekkúnottú bara bicí zoruroti hálot ókkol decóitta ókkole no fa, kaida kanunoré kodor gorí ain kanunor dairor bútore táki zimma ada gorédde ítara yó no fa, oinno oinno jinis ókkole hásil gorí raikké dé. Yían óiye dé sintar hálot ókkol foida gorá bori zargói dé yían Miss Yanghee Lee ye perecani gorí zahér goijjé. Miss Yanghee Lee ye ziín hóbor de faraiyé ere 123 safaloti asé dé yíano hóbor faa giyé buli Amerikat táke dé Go Shi Lee ye likké. Aijjar hóbor eddúr, ene hóbor saidé nala beca beci kuri. Assalamu alaikum.